la Mulungu pa 23 June 2024 kuchokera ku Times Television pokunyadira timati ku TTV tafikanso ndi program ina ya Hot Current. Program imene timabwera pano kuti tikambe nkhani zikulu zimene zuchitika mdziko muno, ndipo tikamayikirapo mulomo pa nkhani zimenezi sitimanyengerera komanso sitimapepesa. Langa dzina ndi lomwe lija Ndevu Zamwayi, ngati mwakonda Wonder Msisia, komanso ndili ndi ochimwene wanga amaphang'ombe ojunga. Munali kumona ngati ayiwala panachitika zambiri papa zinali unaliwa takulandira na chimwene amaphang'ombe ojunga wayana chunga, komanso ansukuluzi a Jona Pankuku takulandira. tathokoza kwambiri. Tinene kuti sabata yatha programu ikudalibe malingana ndi munyengo imene tidali nyengo yovuta, ndiye timatumikira kaye ku dziko la Malawi kuti tiapase satane ya nthawi imene yoyo, nchifukwa chake sabata yatha sitinali pano. Komano tiyambe chonchi kuti programu iyi imatifika ndi thandizo lochokera ku Series Enterprise, nde amenewa tizikuuzani zina mwa zimene mukhoza kuzipeza kumeneku ku Series Enterprise, amene wamagulisa katundu wa stationery komanso wa electronics. Apa ndanyamula pachi imene ndi watch, muli ma watch awiri menemo, muli smart watch komanso traditional watch zija za movie zija zimene zijazi kwa amene timakonda zimenezi. Smart watch limomo akuti imene ndi Haino Teco product yake imene ndiye mukhoza kupeza katundu amene 110,000 kwacha yokha basi mutakhala nazo watch ziwiri zimene zizi, ndiye kuti inoyo muzichita usintha kena kamuvaleko ya MV kena kamuvale za masiku anozi zimachita kuonesa munthu kuti kodi mtima wake ukugunda bwanji. Komanso tiliso ndi awatimati ma AirPods amene wasima earpods yayi fambiri tikumati ma earpods no air yampweya yet AirPods zimene tovala nkhutumu nkumala nkhula ndithu ma 10 folo kameneka kali pa mtengo wa 75,000 kwacha yokha basi. Inu anyamata wa California ngati chimwene angakhala pawa ndi nthambo zanu ndi zimenezi zofuna kuchaja ma iPhone, ilipo kuli kutebulo kutere ku iPhone samakhala upanda iPhone akakhala kuti sali ndi iyi ndekuti ali ndi matijani kena kacha kuti matika kwa tablet chamatija ka iPad kapena MacBook anyamata a California ilipo imeneyo mbambande imene yochaja ma iPhone imene ili pa mtengo wa 65,000 kwacha yokha. Nde bwanji tisanapitirire timve uthenga ochokera kwa anyamata amenewa a Series Enterprise. Series Enterprise, we offer competitive prices and exclusive deals, making your tech dreams more affordable than ever. Smartphones, Samsung A14 4GB RAM with 128GB storage, going at 363,700 kwacha. Redmi Note 12, 6GB RAM with 128GB storage, going at 385,500 kwacha. Phone accessories, AirPods PRO, going at 38,500 kwacha. 3-pin Samsung charger at 45,000 kwacha. Smartwatch at 64,000 kwacha. Laptops, Lenovo i5, 8GB RAM, 512 SSD, going at 1,800,000 kwacha. And assorted stationery. In Lilongwe, we are in South Park Building, Area 3. In Zomba, we are in Selly's Building, next to Steers. Terms and conditions apply. Selly's Enterprise, suppliers of electronics and stationery in Malawi. Ziko mkwambiri Series Enterprise ma suppliers akatundu wa electronics komanso stationery ku Zomba komanso ku Lilongwe amene amatipatsira program imeneyi pa kanemapa. Nkhani zathu zimene tifuna tikambirane mu program yathu ya lero zilipo zinayi. Nkhani yoyamba ndiyo kuti kodi tingaphunzire chani kwa achilima, chifukwa pano achilimawo akugona, tingaphunzire zotani ngati mtundu. Nkhani ina tikunena kuti Michael Usi asankha sopano kukhala vice president wa chinamba 6 wa dziko lino. Kodi amenewa tikuyembekezera zotani kuchokera kwa Ausi? Kenaka tikuyang'ana tsogolo la tonse komanso UTM. Kodi zimene zachitika pamene papa zakhuza bwanji tonse government komanso tsogolo la tonselo ndilotani nanga tsogolo la UTM
ndi lotani. Pamapeto tikunena kuti chipani cha MCP chakangalika kuti chipangise msonkhano wake waukulu umene akasankhe anthu maudindo osiyanasiyana uja timati wa convention mu August muno. Nde kumeneko kuli zambiri mbiri zimene zikuchitika. Nde tufuna tifunsane mafunso kumeneko kodi zikhala bwanji, khala ngati kuti anthu amenewa iyayi ma positions ena iyayi nditu kuli mphangala zikulu zimene zikukanganirana ma position amenewa. Kodi apita ku convention ku ali limodzi, komanso akatuluka kumeneko ali limodzi, kapena zokandana zokhulana mwina zikhoza kukhalako tingazipewe bwanji. Ndi nkhani zimene tufuna tikambirane anthu a Mulungu. Now posachulukisa gagandiwa tinene kuti tidali ndi mwambo wa maliro wa sabata yathayi kuyambira pa Monday pa 10 June kukafika pa 17 June pamene timamaliza kuyika maliro onse amene anatigwera. Komano pofuna kupereka ulemu kwa Malawi onse anali Amalawi ndithu ogwira ntchito zosiyanasiyana, anthu alankhula zambiri. Komano mwina unfortunately tikungofuna mwina tingokhala pa Achilima pa for now pamene tikupereka ulemu kwa onse kuti kodi mmene zatenemu kuti Achilima now sleeps, kodi ziphunziro zimene tingaphunzire going forward, because ndikuyesa ngati kuti sitizibweranso kumagamba kwambiri mwina zimene zizi unless kusogoloko chikamaza chitika china chake chimene anthu azasiyanisira kapena kufananizira kuti kodi nthawi ya Achilima chikadakhala chonchi kapena sinakhala chonchi. But for now uchunga mukuona ngati dziko la Malawi pamene tikunena kuti Achilima sopano agona kunsipe, phunziro lalikulu limene tikhoza kulitenga ngati Amalawi kupita nalo chitsogolo likhale lotani. Chinthu chimodzi chimene chikubwera panapo mtandifunsa funso limene ndonena kuti Achilima anali munthu okonda zinthu zabwino. Ndipo mwina chichewa makhala ngati kuchepesa mwina the meaning kwa mchingerezi nkanene kuti he was a man who brought quality to Malawian politics. He brought standards, he brought class. Ni munthu ora anabweresa kuti kodi kundale anthu athoma chena choncho, kodi kundale munthu khala ndi nsanja litopanga msonkhano kumazooneka choncho, kodi kundale munthu omapanga kumayitana at TV ndikumaonesa motere. Anabweresa ndithu a new definition of campaign politics, kupangisa kuti achinyamata ambiri akhale ndi chikoka kundale. And tinkakamba nthawi ina muongoseka kuti ukhanga ti madiva onse anangolowera kumeneko chifukwa zinali ndale za chikoka. Komanso tinene kunena kuti even personal lifestyle yake ukamona chithunzi chake amene atavala, the way he handled himself, thupi lake ndi zina zoterozo, anali munthu amene ali high standards. I hope kuti Amalawi tiphunzira kuti tikalola undale sizithandauza zonena kuti basi bola akuvotera ayi fuka ena tibola avoteredwa. Amaonera zithunzawo izo tikuzionapo. Amaona kuti kodi munthu tovala chonchi tayet uchana timateret. Ndikuona ngati kuti he brought that. Mafunanso ndinene kuti anali munthu mmodzi amene anabweresa chikoka. Generally chikoka ndithu chije chomanena kuti let's involve more people into politics. Even anthu amene zandalezo anazitaya uko tinaona ndithu akubwera. In politics it's about numbers, and chinthu chimodzi chimene tingapemphe kuti titophunzirako ndichonena kuti kodi tingatani kuti takope even Amalawi amene pano paonena kuti sinzavotaso kuti they should come into the fold of politics. What can we do? Nimangofunanso ndinene kuti anali munthu mmodzi amene anali very strategic po zinthu zake zochita. Zinthu zambiri nimaona ngati kuti mangochita osaganizira. Koma anali munthu onena kuti even pamene amanena mawu acho amanena kuti ndine mfano organizer bo. He knew what he meant because anali very strategic. Panopo asanamwalire anatangokhala chete osayankhulapo zinthu zona kuti anthu ambiri ngakhale ena mboma momwemo amathawa kufunsa ngakhale inu kuti funsa ife. Koma kodi muna mwamvako kuti Achilima organizer zokuti zotani. So anali very strategic muzochita zake. And penapa ndimangofuna kunena ndithu kuti alipo anthu ambiri oti akamapanga ndale nthawi zina amakhala kunena kuti amangofuna kuti akamapanga ndalezo azipanga zokuti zithere pompo. This was a man onena kuti mawu ake amene amayankhula ngakhale pa msonkhano you could see the passion, and passion iyo mawu azakhalapo mpaka na mbiri yonse ya dziko la Malawi. For example, tizafera mbendera iyi. Almost everybody knows that. Afana organizer bo.
kudya katatu whether zachitika pena sizinachitike koma nkhani ndionena kuti anali very passionate. Nimapitanso kaona chithunzi chimene ananyamula flag cha siku imene ankanena kuti tizafera mbendera. You saw the passion that a man had for this country. He tried. Sikuti anaibe zofoka zake, aliyesa makalisi foka zake. Koma to be honest, I wish more politicians had the passion of this one great son of Malawi. Ai, mwalankhula apa mungafunenso kulankhula kapena tipite pejina. Ai, ndikapita osalankhula mukautcha blanket komanso sizindichitira bwino. Chabwino. Ndingo nena kuti ndikugwiza na chilichonse chimene amaphang'ombe anena. Anthu andale alipo adziti akamakhala nkuti God forbid ntagona nane lero Amalawi athakulira mogwirizana mene anawalirira achilima chimene chinapangitsa Amalawi mgwirizano wawo kuti awalira achilima kuchokera ku Nsanje mpaka na kuchitipa kumaduka ngati kunali eseyo malese kumaduka taluza ngati dziko kodi adzalira chonchonso kudandaula kuti ataye munthu wamasomphenya kodi ena tsiku limenelo sadza kondwera kumakamwa akabanga kuti wapita. So chimene chocho your patent humans amene ali maudindo today china mwina chongonjezera chimene sola akumpingo kwawo anachitchula kwambiri ndi moyo wodzichepetsa umene anali nawo posatengera position yawo posatengera kuti anali kaya ndi makobidi. Alipo anthu andale ena mukangowapatsa tsunake ndikalankhula thikirozi pa program yako gwanji kuti pali makhansala ena kungoavotera pa ukhansala how they are going to conduct themselves as if they are ngati MP. MP yo kuvotera behavior ngati nduna. A mayor minister behavior ngati vice president. Kapena VP yo matukutuku ake ngati kuti akulamulira chidziko chonsechi. So that kind of kudzichepetsa kunapangitsa achilimacha kuti akhalenso akhale molumikizana kwambiri ndi anthu ngakhale apa ground. Chimene chocho ndikufuna neneso andale inu mutagona lero anthu atha kumalira kuti mwapita ndikene pamene. Chabwino funso la mphamvu limene lolo kodi mutati tagona pano including ife takhala kutofu kodi anthu azakhala akuliza magumbagumba kumavina kuti chapita chikafika pido kapena anthu azalira ndithu misozi mogwirizana ngati Amalawi kuti taluza ndithu great son of the land. Funso limeneli aliyesa azizifunsa yekha ngati simungayankhe palokha ayitaneni akazanu kayamuna anu kuti tandiyankheni muona mtima kodi ine zitandichitika chonchi. Do you think ndapanga zinthu to deserve respect ya Malawi kapena Malawi amachita kuyang'ana nthawi kodi chipita liti zimenezi yes tizikhala tikunthunthumira nazo kwa inu ndife tomwe takhalapa. Funso lina limene timati tikambirana nkhani ina limene timakambirana tikukamba pa kuchoka kwa achilimako ndikuti tili pa nkhani yoti tifuna tifufuze chidachitisa ngozi ija. Tukamba pano kwabwera majeremani atatu amene abwera dzulo loweruka kuti ayambeko ntchito imeneyi. Now mmodzi mwa atatu amenewa wachokera ku company jamati Atomic. So Atomic ndimene alowa m'malo mwa company jemapanga madoni aja pakuti company jaidata nde amene wachokera ku company imeneyi. Awiriwa achokera ku German Aviation kuti azafufuze ndeni mati apa nkuku tatunikireni kuti akuauza kuti agwire ntchito ya mtundu wanji. Boma likunena kuti silidatengepo mbali posankha akatakwa amene wawa amene afuna kuti azafufuze za ngozi ya ndege imeneyi. Auza kuti afufuze zotani. Choyamba malingana ndi mneneri wa boma Yes. a Moses Kunkuyu akunena kuti akufuna kuti akatswira amenewa aunikire mfundo komanso zomwe zidachitika zokhudzana ndi ngozi imene ya ndege. Chabwino. Amati circumstances leading. Kuti kunali zinthu zambiri zimene zimachitika pa siku limene lili kufikira kuti ndege ija bwino akwera kaya mpaka na uyo chidachitika mchani. Number 2 chidapangitsa ngozi
ya ndege chani chifukwa zonse zija zikachitika Ehe. chimazakhapo chimodzi chimene chimazapangirano choperezera yeah. number 3 patokhala tina ndi tina tofunikira koma mukatisonkhanitsa zithanso kuthandizira kupeza choonadi tiperekonso tiye tibwereni chabwino kumapeto kwenikweni azibwamba amenewa akamaliza zonse atipatse report a comprehensive one Yes. komanso ma recommendations kuti Metaon FM mutatere so mfundo zimenezi ndi zimene abwera nazo mwinanso kungonjezera akunkuyanena kuti atafika dzulo nimaona ngati kuti Kabino. mutanena mchichewa choncho pena chichewa chilibe mawu abwinobwino tawerengani mchingerezi kuti zimvekeso bwinobwino kuti kodi 4 terms of references ndi otani pamenepo. 1 to determine the facts, conditions and circumstances relating to the aircraft accident. Chabwino. 2 to determine the probable cause of that aircraft accident. Maona pamenepo po chichewa chinavuta kuti determine the probable cause. Yes. C to determine any relevant matter to that aircraft accident. D produce a report of the investigation which shall include the findings and recommendations of the investigator. Chabwino. Then ofani malizitse. Yes, malizana. Titawafusa. Odi atafika chachitika njani so far. Nda kuti achita mikumano. Yes. Ndi akuluakulu a MDF. Monga inaga ndege. Ya kumene konso kunali ena ochokera ku office ya president ndi nduna. Kunalinso ena ochokera ku nthambi ya zandege mdziko muno. Kunalinso ena ochokera kumanduna a zona za kulowa mdziko ndi kutuluka komanso aona za mayendedwe cha transport kwa halo. Yes. So far chachitika chimenecho. Chabwino. Litodi. Ochunga. Yes. Takhala tikumakhala ndi vuto koma anthu kumadandaula kuti mafunso amene tikufunsawa sitifuna kuyankha vuto limene lilipoli. A classic example timanena ya Martha Chizuma. Yes. Tidafunsa funso losagwira mokuti tinangotaya nthawi. Lombambana. Tikafunsa kuti odada amanga ndi ndani munali memo mu terms of reference kuti who authorized the arrest. That's what we wanted to know. The rest was useless. Yes. Panopa zokhuza ngozi imene iyi zimene zikufuna kufufuzidwa pepo ndi zimene anthu akufuna adziwe panopa. Are we spot on in terms of what is it that we want to find out? Ndingobwerera pang'ono kunena kuti ma terms of reference amene aperekedwa nthawi ija ndi zimene zinatuluka. Mukumbukira kuti titabwera pano nkuzakambirana za report ya Martha Chizuma. Yes. Mpaka tinafika pomanena kuti kumata anthu amene ayikidwa umumu. Ndanthodziwa. Very respected Malawians. Yes. So nthawi zina you wonder kuti koma anyway khala ngati kuti amayankha zinthu zakuseri kwa mayeso. Yes. Koma I'll be very honest. Mafunso kapena ma terms of reference amayaperekedwa apa pakufufuza za nkhani yokhuza ndege. Ayi ndikuona ngati kuti mafunso ali bwino. Chifukwa chonena kuti mfundo zake si zambiri. Koma ndizothandiza kutambasula zambiri. For example, pamene akunena zonena kuti akukambapo zonena kuti zina zonse zimene zili relevant, zimene zinakatha mwina zinakhuzana kapena kwina zinapangisa kuti mpaka na ngoziyo ichitike. Ndiyoti pamene popo sakupereka limitation ina iliyonse. Chifukwa chinthu chimodzi chimene anthu anakadana nacho ndichowauza kuti Mungu yang'ana mwina za weather kapena Mungu yang'ana za kuti apapa ayenera kuti ayang'ane china chilichonse. Ndithokoze kuti akunena kuti aboma akuonesesa kuti asatengepo mbali malangizo athu ndode chonde aboma. Try to make sure kuti you stay away. Musayandikire. Chifukwa chonena kuti ngozi imene ija inabweretsa ma emotions ochuluka, ukali wochuluka ku dziko. Ndipo pena pake kuti Mulungu oneka kuti inuyo zawa zanu ndiye kuti sizingathe bwino. Koma mukapanga amene mwayambira ndikuonesesadi kuti muli kutali ndipo palibe umboni wina uliwonse kuti mukuchita interfere in any way. I think zitakuthandiza in the healing process of this country. Chifukwa tinene zoona aliyense is entitled kuti adziwe choonadi. Ngakhale even a president anayankhula kuti ndikudziwa kuti anthu ena kuyankhula zambiri akuti simanseka kukamwa munthu olira. So ineyo I don't blame any Malawian. Malawian amene akuganiza kuti ya ndege china chilika chakuti asiyene aliyense atokali maganizo ake. But at the end of the day
ine ndi inu ndinu mukuonera. We are not experts on donia. Exactly. Sinife ma experts a weather. Ma technician, Tenta asiye yes. iwo amene ali ma experts atithandize, and then from there pali mbali imodzi yomaliza imene funa ndichule ya ma recommendations. Titenge nzeru zimene zitakutithandiza kuti next time we should do better. Ifa nthawi zina munthu mutamangolira at the end of the day osaphunzirapo ndikumangobwereza ma mistake yake omwewo. Itasowa ndege apa Mkuku tinkanena pano kuti zotsatira zimatha kukhala mbali ziwiri, kuti mwina anthu kupezeka kapena mwina mezi nathirapo cha. Even awa amene abwera zapanga investigations zotsatira zake anthu ena akhuza osazikonda, ena akhuza mwina kugwirizana nazo. Ukhale managing bwanji zotsatira zimene zizi. Mwina msananga imeneyo. Tinaankhula ndi APAC, Public Affairs Committee. Yes. On their response pakubera kwa ma experts awa. Yes. I loved what Bishop Gifford Matonga said. Nena kuti zimina kunena. Yes. Akuboma asapisirire. Asaonekere mpang'ono pomwe. Asaonekere. Yes. Number 2. Ifenso anthu kunja kuno tisapereke pressure, unnecessary pressure. Tuwasi anthuwa agwire ntchito yawo. Ndi anadzanira point tunena kuti I hope kuti even my experts siwa. The my experts di 1. 2. We even hope kuti akudziwa kukula kwa nkhani imene akudzafufuta mdziko muno. Because that to me it's very important. Tinaluza anthu 9 kuphatikizapo the whole vice president wa dziko. Yes. Ndaba ndina kuti akubanja mitima ena njotupa Kwambiri. Amalawi ena ali ndi mafunso ochuluka zidakhala banje nanga apapa zikakhala banje mpaka napa zida zonse zija. This issue is big and sensitive. Yes. Tukufuna kuti ife timve zogwirika. Zimene zonzo anthu azakhulupirira kapena kukana mmene process ingayendere pakakhala some perceived tampering yomakhanga kuti ena ka interference eventually anthu azene kuti ife ndi madabwa athu. Chabwino. So pamenepa pofuna kuti tisamalitse. Chabwino. Achunga wangakhala ali ku Germany chizungu chawo chopochoka koma chizungu amachimva. Yes. Atabwera ndiye sauza kuti pali program ina yake machitika Sunday. Mwina pana akuonera. Tayankhulani chizungu chanu chija. Mwina bwino. Zimene wanena Jona pankukuzi. Mwina angobwera iwo sakuziwa kuti kodi nkhali njayi kubanja. Tauzeni chizungu ama Germans atatu abwerawa kuti amalawa kwembekeza zotani. Over to you Achunga. Yeah, kuma msisi ya. Zina umananga kuti kuna ngonero Achunga ma Germans akwendera horticulture. Koma ndizoona. Ali ndi ambassador wawo nziko muno Exactly. adazatichezera nthawi inake abwera anthu atatu ochokera ku Germany. Yeah. Mauzeni Mwause mafotokozere mchizungu. mwala osanyengerera. Yes. No, briefly, I think briefly we want to appreciate the fact that there is also an audience that does not understand Chichewa. Yeah, of course. And the matters that we're raising here are very significant and very sensitive. So all we are appealing to the investigators of this airplane crash that happened in Chikangawa is the fact that please, first and foremost, acknowledge that this is a serious matter in this country. It is serious by all nature. And it's a subject that can either build or destroy or divide us as a country. Therefore, when you're coming, be professional. You cannot allow any doubt, any shred of doubt in terms of your credibility, issues of bias, and even issues of your competence as investigators on this subject matter. We would also want to appeal to government to make sure there is no interference whatsoever, and including you, the investigators, make sure that you do not succumb to anyone in this country trying to interfere with your work on this investigation, because this is a very serious matter. But also, we want to move forward as a country. You should understand that the report has a potential to either heal us or perhaps not. So it offers closure for people to know exactly what happens. If it is painful truth, tell us. Yes. Don't sugarcoat it. If it is to tell us that we didn't do things right, please do tell us. And if it is a vindication that perhaps we made some wrong assumptions about what happened, please also do not be afraid to say that. At the end of the day, this is not a game of politics and popularity. It's about establishing what happened, discovering the truth that led to this airplane crash that cost wonderful sons and daughters
of the soil, including the sitting Vice President of Malawi, Dr. Saulos Klaus Chilima. Thank you very much. Ino akutsoka nkanasi mukanayankhula chonchi. Soka nkanasi Musa Joseph. Soka nkanasi. Mwana kosa banji baziko. Soka nkanasi zina school. Ma mufrasa do gwena. Komano on a serious note musa nabanyi comment mana kuti ineyo ndakhalapo ndi anthu ochokera maiko osiyanasiyana koma nzatu ku Germany wa nimaona ngati kuti samanyengererani kwambiri amanena olomukumva kuwawa amatha kuuzani Mana makamera ali nzawo zosapemphera. Yeah, komanso German as mtundu wake. Yes. I think amayankhula tambiri amanena kuti they are very rude people. They are rude. They will tell you kuti muswana kwambiri. Ineyo I pray they should be honestly rude with us. Yes. Mufanele kuchichewa cha parachwa ndani pena. Yes. Nyimbo hii ndimaona kuti kwambira mbele zinachitika izi. Ali panthu ena akundale azipani. Amene atoka kuti ali ndi maissues olondola inde koma presentation tisapange so skoma political ujeni apapa. Unnecessarily. Ngatanira kuti ma investigators wa abwera mwina tiye twasiye. Yes. Atipasa ma terms of reference ife chidwi chathu akamatsa nusa report yawoyo. Yes. Izi zitazipanga tachi. Ngara kufa tizane naso kunena kuti achiponya. Timve utenga ochokera kwa sponsors athu wa Ceres Enterprise kabla mepo tipitirire ndi nkhani zina zimene nazo mprogram yathu Khan Pompo. Ceres Enterprise, we offer competitive prices and exclusive deals, making your tech dreams more affordable than ever. Smartphones, Samsung A14 4GB RAM with 128GB storage, going at 363,700 kwacha. Redmi Note 12, 6GB RAM with 128GB storage, going at 385,500 kwacha. Phone accessories, AirPods PRO, going at 38,500 kwacha. 3-pin Samsung charger at 45,000 kwacha. Smartwatch at 64,000 kwacha. Laptops, Lenovo i5, 8GB RAM, 512 SSD, going at 1,800,000 kwacha. And assorted stationery. In Lilongwe, we are in South Park Building, Area 3. In Zomba, we are in Celis Building, next to Steers. Terms and conditions apply. Celis Enterprise, suppliers of electronics and stationery in Malawi. Takulandiraniso ku program ya Hot Current pompano pa Times Television TTV. Unindine ndevu zamwai komanso ndinda mapangombe komanso ansukuluzi. Nkhani yathu yachiwiri ndikusankhidwa kwa Michael Usi kukhala Vice President wachi number 6. Tikumawerenga kuti tidali ndi amalewezi ngati number 1. Tinazabwera ujeni Akasi Muchilumpa ngati number 2. Kena kanabwera ndi Joyce Banda number 3. Tinazabwera Khumbo Kachale number 4. Tinali ndi Saulos Chilima matemu awiri amene wanga number 5. Pano tili ndi Michael Usi ngati Vice President number 6. Now asankhidwa a Vice President Michael Usi pamene padali anthu kuganiza kuti kodi amene pa president alowere kuti considering mene inakhalira vacant office yawo ya Vice President adaponya adakhoza chambe pamene popo achunga komanso expectations ya Malawi ndiyotani kuchokera kwa Usi. Mwina kunena kuti kuponya kapena kukhonza ndi chinthu chonena kuti anthu a Malawi atha kuchimva mosiyanasiyana. Can be very subjective. Chifukwa olwana kasankha wina aliyense anthu anakakhala bena oti anakatha kunena kuti aponya awakhoza. Koma ndimafuna ndinene kuti it was a safe choice. Safe chifukwa chonena kuti iwowa anali wachiwiri kwa Chilima mchipani cha UTM. Ndipo malamulo a UTM akunenesa ndithu kuti msogoleri wawo akamwalira wachiwiri wake amayenera kuti akhale msogoleri wa chipanicho. Malamulo awo akutero tinawerenga. Ndiye kutanthauza kuti ngati zipani ziwiri zimene zimasogolera Tons Alliance nali Malawi Congress Party uku UTM zimayenera kungochitika moteromo kuti atenge mlowa mmalo wa Chilima. Ndifuna ndikunena kuti safe for komanso
from a political standpoint it was better. Why? Ndinena ichi anthu ambiri anali ndi ukali ndipo anthu ena amafuna aone kuti kodi a president apanga motani. Anakangoti atenge munthu wa ku Malawi Congress Party panakavuta panakati atenge munthu wa chigawo chapakati panakavuta osatiso masewera. Anakati mwina atenge munthu wina from completely outside anakani naso kuti maona akuyangana mavoti anzawo tukulira moti amalizise za mgwirizano umene anagwirizana ndi UTM apa kuganiza za mavoti afuna wayaza ndi it was a safe decision in that sense. Koma funso lanu lachiwiri mwanena kuti ma expectations ndotani panopo ndikuwuzani kunena kuti Malawi ali ndi expectation yonena kuti dzikoli kukoma kumene amakunena mu speech yawo kunoti Malawi azimva kukoma zikhale zinthu zosangoyankhula zikhale zinthu zogwirika ikhale a life experience kuti ndizinena kuti koma ineyo I love being a Malawian. Ndiye apapa ndi at the end of the day expectation ya Malawian ndi delivery on the ground kuona boma likukwanisa masomphenya amene napereka kwa Malawi, kuona moyo ukufewerako, kuona mavuto amene tili nawo Amalawi ino asogolera athu kumutimvera ndi kuchitapo kanthu kooneka ndikumanena kuti you don't just care about yourselves but you care about us as a people. Apa nkuku ausi akhoza kunena kuti Amalawi mumva kukoma ngati vice president alinako kuthekera kuti imvesa kukoma kapena iwo zitengera kuti achilima azithira sugar bwanji mzimene akuphikazo kuti zikomedi otherwise atakhala nti sorry amene to say achakwera I beg your pardon yes achakwera akhoza kuwavomera bwanji vice president angakomese lero pamenepo mene akalankhula mwameneyo dayang'ana achakwera akavomereza kuti timva kukoma even futa khadi ndakhadi ndatakusaiwera yes mwakadawo nakunena kuti akhangana kuvomerezana nazo kunena kuti ntchito italengayi sikuti njoti ndi njoya siyo njoyayi ntchito yambiri amene anganjoye mwina ndi Amalawi. So funso lako fusali I know kuti funso lolondola chifukwa tikuchokeranso ku nthawi imene for some time tinadzaona malemu achilima zimaonse mtendere ali pa bench putting it short mphamvu yawu vice president kulibeko zeni zogwirika kulibe mphamvu zikutengera kuti achakwerawo amene awasankha ausi nkwadalira adziwapatsa makrosi simadai yes awapanga value chifukwa pakhala palino katendasi komanena kuti akangobwera paja kumbukira achilima adabwera ndithu ndi moto kuma reforms tumezi kanaka awalana chimene tofanira nkhule mwina paja mumakhali mundigwira pakamwa ndi nthawi ndimafuna ndinene kuti alipo ena ndikudziwa mmene awatenga ausi kukhala vice president wa achakwera ena IMCP apshantima yes amafuna khaliwo zomanena kuti ngobwera univeseze alipo etu alikazimu kamene kopoira ntho aikotoza mkopoira amene amazimva kunena kuti ifeyo pa ballot pa ballot itu kumeki kuli MCP ngati chipani so ife ndamene tikulamulira mpaka kumakula mtima ndithu motero ausi ayembekezera kumana ndi anthu ngati amene wawa achipongwe komene iwowo focus yawo achoka kwa pandunapa fambiri wamakhala kuti ndi nduna ndi achipani level iyi yopikisana ndi awa yatani yachoka apita uku omakamba nawo iwowo ndi achakwera is one person amene amadonekera kuti ndi straightforward amene atha kunena kuti tomato yuyu ngowola osakhala kuti kapena wapyetsa atha kunena kuti ngowola so ndikukhulupirira kunena kuti kumasuka kumeneko akamakhala kapena kuthaso nthawi zina kwabwino nthawi zina ndo mazuwa bwanji kuti panopa ndionese kuti bwana iyayi apapa mukusokoneza bwana tipange chonchi koma angokutolani manja kodi zikuthautheka kuti along the way kwasintha poti achita kusankha okha achakwera sangaza nene kuti mfana ikhanga ndachuluka nzeru ndakuchosa ndisankha wina and the good thing ausanzanena kuti ine sinabwera pano zapikisana ndi ndachakwera mwamva funso langa lo ndikuvatu kuti achakwera atha kuichinja atakhala kuti mwina sakukhuli kuti ndakuchosa ndisankha kuichinja pati kuti mesala kumalisa temwe ya malemu koma nde ndikunena kuti atakhala kuti sakugwiriza sanga nchose poti alangontenga ndi manja kuti ndakuchosa ndikuyikapo wina I don't think so
I don't think so. I don't think so. Malamulo I amapereka don't think mphamvu so. kwa president Koma I don't think so. nanga si chifukwa chokuti Kuti- usi ovotedwa so by ballot. yes I don't know but it's something that anyway your point is my point was kuti how much influence can ausi have to make sure kuti amalawi amve kukoma because ngati tikunati amalawi amve kukoma it means kuti sakumvabe So funso limene yes dziwa funsano a president yes kuti how much yes ntchito imene mukuwasungira ausi kuti ausiwo zimene amalankhula zija kuti mawu asaoneke ngati kuti ngabodza mukuwapatsa zochuluka mtundu wanji kuti akapange deliver pa ground. ochunga tikambe nkhani pomwepo tidakali pomwepo kuti pali manganya anthu amene timamuziwa wa musewero momwe ankasanduka okhala nduna anthu tidalisoni mantha kuti ndunayi sipanga he tried hard kuti tisamasokoneze manganya ndi usi apapa ampange manage fedha bwanji kuti anthu asamaone ngati kuti uyu khangati ndi manganya yet maybe anthu akuyembekezera kuti Mike Usi the vice president ti anthu tiwiri timene tizikhala bwanji mopasana mpata kuti samasokonezane usokoneza kabaka kasabako kalwere unafuna kukhala Mike Usi kamanganya kotulukiraso kuti iwo manganya tabwera kaya before you go udakakaduza kuti akuti sorry this is just on the right note me adakhala usi kuchale udakapereka speech udakataza message pa Times this atu banja bobo ausanango ati manganya pata kudzuka kwamba kudikula so the manganya sikungolowera mwationa timaclip timene atibusa ta manganya tinatomakanga titikulosera akazakhala vice president maisikuona kunena kuti ine first lady ino ndiye kuti ndi mundani all those things atipange manage bwanji chifukwa choti akuyankhula Chingerezi adangulankhula Chingerezi bwino koma chichewa you could see manganya so kuti atalowerera tipange bwanji mukumbukira apa panali ubanda inu munali apa tinali pa special kagwanje nakhala pompano nali munthu mmodzi woyambirira kulakwisa nazatchula kuti amanganya malo motchula a Michael Usi kulakwisa kwanga kuja ndikulakwisa kumene kuzichitika ndithu ndipo ndikhulupirira kuti even iwonso mwina zimene zonso zitamachitikira kuti pena pake angapo anthu akwafusa ati ukalumbirisa manganya ndi vice president olo munaona amene alembera BBC za comedian comedian becomes a vice president yes za comedian anatokotaso kwambiri koma ndimafana nene ichi kunena kuti kuyendesa boma si ntchito ya masewera sizisuzo ayi koma tinenenso kunena kuti mwina tiphunzireso kunena kuti anthu athagwisa ntchito ma strengths awo ndikubweresa flavor to their national duty nimakumbukira ngakhale amene tikuatchulawa malemu achilima anali munthu mmodzi oti amakonda basketball amakonda golf ndipo kawiri the corporate amawayitana kuma fundraisers very charitable causes and he used his love for sport anagwisa ntchito ndithu golf ija ndikuthandizira kupanga ndalama zothandiziranso mabungwe anthu osauka ndi zina nawonso a Michael Usi ali ndi mbali ina exactly he used that so ndikuona ngati kuti kuli mbali ina imene we can benefit ndifuna ndipite a little bit to political history president mmodzi wa America Ronald Reagan anali president by that time anali the oldest president to hold office ndipo amanena kuti ndi president mmodzi amene anachita spend the least number of hours in the Oval Office koma anali president amene anali background yake ya Hollywood kuzisuzo analiso anapangaso zoneneranso mpira koma anali munthu mmodzi omutapita pa YouTube kuti mukaone ma speech yake ineyo ndithu natenga gawo lalikulu kuonera ma speech yake amasekesa anthu even nthawi ya tension ya Cold War amakamba nkhani za Russia anthuso ndikuzaseka marasha zacho nkuzowa kuti komanso uyuso ndiye tapezanso dolo zathu and he got away in fact popular anali one of the most popular presidents mumbiri yes amamkamba mpaka pano mumbiri yake so there's a potential that atagwirisa ntchito a Michael Usi umanganya ndikulowesa ndikubesa chikoka chifukwa one thing I can tell you nkhani ya majoko
ilibe boundary. Even majoka amene wacha munthu wa DPP woti samankonda Michael Usi amaseka nawo. Alipo anthu ena onena kuti trust me on a normal day Michael Usi sangafuna kale vice president koma maonera kumaseka nawo they had some light moments. Yes. You can take that ngati chinthu chona kuti uchigwiritse ntchito kuti upite nacho pasogolo koma tichenjeze. Chenjezo lathu njonena kuti mpofunika break. Chifukwa anthu aziona kuti okay akangoona kuti achuluka ndi majoko koma ntchito pa ground sikuchitika anthu azatembenuka ndithu. So ineyo I hope kunena kuti mwayi wokha akhale ndi malire komanso akhale ndi anthu owazungulira amene aziwathandiza judgment ngakhalenso ena ku nyumba. They can be very good judges. Chifukwa advisor nthawi zina amathobweza ma break koma madamu ndi kazi wako ni mamuna wako basi amata kunena kuti msisi alelolo ndevu zamwayi iyayi pahoti kali munaonjeza amata kuuzana. So I really pray kunena kuti anthu amene azungulira Michael Usi awathandize nkhani ya balance. Timakamba hapo tikubwera kuno kuti ngakhale mwina speech yawoyo mpofunika kuti majoko azayika komanso mwina pazikhala anthu ena kuti athandizire kuti asamaoneke ngati kuti akungopanga zazisuzo ayi nkhani nja serious undu vice president. Chabwino achakwera mmodzi mwa mapresident amene ma speeches awo ndi amphamvu kwambiri ali ni munthu odziwa kulemba ma speech. Anthu ngati pali chinthu chimodzi chimene amayamikira achakwera ndi mmene amalembera speech komanso mmene amayipangira deliver speech. Ngati zimavuta zimangovuta mbali nayo komano you can't fault him on the speech. Munthu amalemba ndi amene amayipangira deliver. Angatengerepo chisanzo chanji Usi mwina kumbali imeneyi kuti apeze munthuso kapena zama speech zichitedwesa tingopita pa ground yayi abantu kuti zingopanga action ma speech alibe ntchito kwenikweni. I know kunena kuti okay we here mwina situ upanga glorify kulemba ma speech abwino. Yes. Kapena kuti kulankhula bwino. Yes. After all zimeje sizimabwera zakudya patebulo timakasitsika. Kama fanele kuti awa akamba za organization. Yes. Was in the manganya muli ka disorganization kokosangala chambali menene. Chabwino. Pamene office apita ya VP. Yes. Pafunga nditu order. Right. Yakachidwi kazintu. Yeah. So afunikabe ena nditu mu office mwawo adzathandizira pa nkhani ngati chimene sinja. Chalo timafuna kuti izikhalepo izi fala akangolakula freestyle. Apeza zina zofungira zidani azisiya. So ineyo I would recommend kunena kuti akhaleso ndera wathandizira. Mene ashoni kampondeni ama wathandizira achakwera. Koma situkazikika kulemba bwino kulakula bwino pa ground tudikirira kuti munthu ife timva kulani timva kukoma. Tudikira kumva kukoma ndi mawu athu amene tagwira ndino Ausi kukoma tiyamba kumva liti komanso kuti tiyambe kuti tamva kuti inyo mwezi kuti tamva kukoma sizaliza nthungululu kodi kuti nthungululu na kukoma ma sogolo la tonse tiyamba ndi sogolo la tonse sangani ndi sogolo la UTM mukuona bwanji ndi mene achokerapo achilima achunga kodi tonse Ngati papepala ndi background pose kapena mwina tonse ndi papepala pokha nanga suna linkulizana oti analemberana. Chabwino. Ndiye pamene tuyankhula pano sitinamve siku linali lonse lonena kuti awopanga council kapena kuti nullification sitinamve. Ena anachokamo koma sitinamve pena paliponse kunena kuti alliance ija anayikhansula ayi. So ifeyo mkuziwa kwathu tonse alliance ilipo. Koma mukandifunsa kunena kuti kodi patient iyo zikumuthera bwanji ine ndinena kuti patient iyo amuchosa ku normal ward kanayi ku 3B amuchosa kukwinza amuchosa ndi amusiya kuchamati ku high dependence unit HDU kuti madokota lazima onena pafupi manesi azida bayaso ndi pamene pali tonse alliance. Why am I saying that? And even worse kunena kuti achilima panopo his face and his presence is not there. Tisanamizane pano ngati pale munthu mmodzi amene anabwesa chikoka ku tonse alliance anala achilima tentizinena pano ndipo kampeni imene anapanga limodzi achakwera ndi achilima muona kuti statistically mutati even muwerenge muona kuti achilima ndamene anaenda mwina kwambiri posaso mwina achakwera maso anali moralo anali munthu wa moralo. Yes. So ndi munthu mmodzi oti anachita play a very big role kubweresa amalawi muchikhulupiriro chonena kuti tiyeni bwanji tipange boma limodzi anthu ifeyo ife tikuona ngati tonse pamodzi mwa dzinalo tonse titha kukonza zinthu malawi muno kuchoka kwa iwo is a big blow
to the alliance. A big blow. Ndipo nsapato zake tizijamanena Ausi kuna kuti sapato zimene amavala achilima ndizovuta kuti neyo ndikwanemo zimenezo tinene. Komanso ndimafuna ndinene kuti mukaona at the end of the day nkhani sionena kuti achilima amwalira, nkhani sionena kuti Ausi sopano ndi mtsogoleri wa UTM, ndikuona ngati kuti future ya tonse alliance ndikukwanirisa masomphenya amene analonjeza kwa Malawi on the ground. Kodi abankuku amene wakhala kusokoneza tonseyi kuti igwire bwinobwino chito ndi ndani, mwana wa ndani ameneyi, chifukwa choti chitonsechi mukamachiyang'ana ngati chiconcept chimamveka bwino tonse government tonse ngati kuti tonse amalawi tifuna tiziyendesa bomani, but somehow along the way we lost the plot. Yeah, I think ine ndimabwereza kunena kuti pamene padavuta Yusu munali napo nthawi ina kunena kuti magayizi atonsewa chimene chidavuta kwambiri ndi masomphenya ogwirika, ndikamba masomphenya ogwirika. Chimene chidakula kwambiri choti tiye tipatseni mateche DPP ipite. Mmene adangolowa mboma kunali wajabalalikani aliyense akuyendera yake. Chifukwa inu ndife takhatuma kamba pano kunena kuti kodi izi zima promise malonjezano zimene zikuwavuta kukwaniritsazi, kodi mesa wonse amene amalankhula zimene zali komweko zakudya katatuzi, kodi mesa ankapanga mbiri na UTM ndeni kafunsa unena kuti osafunsa achilima bwanji komweko, kodi bwanawe zakudya katatuzi zenda bwanji mkana ndiuza kuti chati tingazikwanise bwanji mpaka thumba la fertilizer 4.5 tingapange bwanji unkati dzipanga bwanji. Komano mmene malamonena kuti iye uja mwina adzimfunsa kuna zapezana kuti UTM uja ili pambali kena akatudzava ina kali ati ndazi nzawo pepani ta Malawi kunja katatu uja kwavuta chifukwa ife tili kukali apa. So ukangana ma statements amene amazabwera no later on amadzango onetsatu kunena kuti anthu aja anakanukana kuti ndi yakhe funso la future. Ine ya mwana not to sound kuti ndine prophet of doom, which you are. Okay, jamu ya kula. Oh bwana. Oh bwana. A prophet tango pitiriza. Doom prophet. Ndio kuti unfortunately ndikuona kuti zimene sidali mgulizano achakwera would prove me ndi MCP would prove us wrong. Ndipo akuyenera kuti atipange prove wrong. Chifukwa even nthawi imene achilima adali moyo ena amakana kuti mgwizo umene kulibe. Na munthu amene anali pa uwiri ndachakwera ndachilima kuwiri wawoyo winayo wachoka wagona kuchitika chipongwe cha mtundu wanji mbali nayo. Pamene achilima akwenera achakwera akwenera kuti asamalitse tuona mgwirizano komanso kulemekeza achilima amene adatenga gawo lalikulu kuti wakhale pa mpando pamene paja. Maka muunena kuti adagwirizana kwa awiri ko never know. Because panopa we never know. No. Yes. We never know. No. Whatever they agreed kwa awiri. Amanda atsinelayo ndani. Yes. Kuboza atomakana kuti wina usayaka ulibe. Yeah. And those are lessons, Yeah. kuti chondo kusokolo kuti kamanza manga zolemba. zinthu zaziko. Yes. Sizingakhale zanthu awiri. Zanthu apakamwa. Koma ine ndifuna ndine kuti Yes. munthu mmodzi amene watsala choonadi ndachakwera. Amene acha ndi amene akudziwa choonadi. Of course I know kuti some leaders were there. So amene achawa analipo aja adzira akamaona nokuti achakwera akukana kuvomera. Adzira mkulu mpaka akukana. Kamera kuti aya kuti adizoona. Adakambira ndi zinthu zife ndalipo. So pamenepa even the healing process ya ku UTM ilipo apapa. Chabwino. Mosunga nthawi poti mudakalindika inuyo sogona ngala UTM lili lotani potengera kuti even kolumbirisa Ausi sitinaone kwa UTM. Ndi kaya inalino malakeli pameti mazoka na usiku wa siku lomweli pameti maona kalata yochokirano ku UTM yokhanga tino kwayamikira no kuti tuthokoza kuti akusankhani kata vipi komano zikuonekabe kuti ku UTM ku Ausi ndiye anzawo ina ku UTM ku anthu a UTM sada I think samafuna sada wakona kaya kudalizo vuta you know so golo la UTM ndilotani pokuti takati kumabwera panopa kumanena kuti SKC is equal to UTM ndiye common denominator icha yachokapo kodi
tinkati chani apa mwamba icha numerator numerator can stand without the denominator. Ineyo funso mene lili pang'ono ndikumadza chisoni ausi chifukwa achilima mwina asanachoke anakhaula nali meeting ndi akuluakulu a UTM kumafotokozera za chimene chinawapangitsa kuti asankhe ausi chinali chani. You understand? Yes. Chifukwa mene analili achilima powasankha ausi ndi kuti chilipo chimene adaona mwa ausi and panali zinthu zina probably zimene ausi ineyo I hear kuti amapangidwa accuse kuti wani amakhala ngati za chipande za UTM sakha nazo busy but we have enough also heard some reports kunena kuti kuwiri wako mtsogoleri ndi vice wake amakambirana zinthu zina zimene mwina au samazidziwa so amene anakafotokoza zimene zoti yayi ngati muti ausi samaniperekeza kukoti kana yake tusudiri zimene muganizayo timakambirana mote komanso la ausi mwina amathandizanso madera awa iniyo simadziwa mwina kandirama kachaka kana abwera ndi ausi omweyo zimene zonso anakafotokoza ndandani ndachilimadza. That's number one. Number two, it's very unfortunate I know kuti ayutema tokana ndi chifo zawo zokwanira komano pamwambo olumbiritsa ausi ine personal I think amene kuti akhaleko ngati ndani anajomba amene mukoza kuyembekeza. I know ajawala ntaphana pa phone akhala zoti adaonekeredwa zofuta naona ma newspapers akweni kuti arada achedwa adali pali zulu nthawi imeneyo ena wakuti adatangalidwa ndi zina zokhuziraso ndi maliro kumaso kubanja akatero kono fanine kuti on one hand zimamene kuti it was a safer decision yosasankha ausi achakwera kuganiza kwawo ndikulemekezabe mphanga uja ndio popeza mphanga uja wachokako wina amene adandalira kumeneko kuti watasunthapo ile malinga ndi constitution yawo athakulowa je ndimtenga amene uchabwere kutiko achakwera amamanga ubale omweyo atokatu pa zifukwa zina koma on this anachita bwino so golo la UTM litengera kuti anthu awamvetsetsa bwanji ausi posa whether somebody wants it or not as we speak ndio mtsogoleri wa UTM acting malamulo sadasinte as we speak ndi amene angomvana apange iron out their differences. Chabwino ochunga mwamsanga sogolo la UTM ndi pamene ausi ali a vice president a dziko komanso a president a UTM malingana ndi malamulo apo. Ine ndikuona ngati kuti pali zigawo ziwiri. Chigawo choyamba ndi chimene ndikuzifunsa mafunso wonena kuti pamene achilima ankasankha vice president wawo kuti uyuyu ndamene ndakakwere naye tractor kupita kukapanga ku nomination anali ndi mwayi osankha wina aliyense ku chipani koma panthu onsewo aku UTM anasankha Michael Osi. Ndimafuna mwina pamene popo anthu a UTM atazifunsa kuti why mwina timpase munthu chance kuti mwina tione chifukwa chimene exactly zimene anaona achilima mwina ifeso tizione because I don't think at this moment utapasa chance. You have not given the guy chance. Number two, pali nkhani ya lamulo tima ndamva pa UTM akumanena DPP anthu osamvesa their own constitution anthu osamvesa malamulo awo nde somana anthu angokhala pe kuti tione kuti gulu la anyamata oganiza po kodi malamulo muli nawo mwaphwanya kapena mwasatira ndetiona chifukwa mchipani ngati mufuna kuchosa mtsogoleri pamakhala process ngati mukuwafuna pa elective conference muthakuzawa chosa koma you can't just because inuyo mwina simunagwirizane nawo kapena chani ayi komanso ine ndikuona ngati kuti ngati pali chinthu chimodzi chimene anthu a UTM angachite polemekeza malemu a Saulos Klaus Chilima ndikukhala ndi chipani chogwirizana. I really think kunena kuti achilima titakhala kuti mwina timadziwa kuti ukoko anthu amakhala ndi moyo wotani poti zikhulupiriro zimasiyana koma chinthu chimodzi chimene chingawamvese kamene chingawamvese chisoni ndikuona chipani chimene anachifera chikugawanikana ndikuthangati makatani chifukwa and barely days or months after iwo atalowa m'manda. I don't think kuti masomphenya awo achipanichi anaye kuchiona kuti chipanicho chikugawanikana. So tipemphe inu amene mufuna usogolera kapena somule asogolere ku chipaniko kunena kuti kodi nakakhala kuti nda Saulos Chilima amene amalumbiritsidwa kukhala vice president munakayi niyo munakachomba
munakachedwa munakapezeka muli kwina aine sindikukhulupirira. It just shows kuna kuti mwina Michael Usi sikuti akuwapasa ulemu umene amapereka kwa Chilima. Koma you should also understand nthawi zina zimatenga nthawi kuti anthu afike pamenepo. Analipo anthu ena ndithu ndikunena ine pamene anamwalira malemu Bingu wa Mtalika, analipo anthu ena ngati JP akhale president wathu ife, koma anthu ena sanapita kapepesa. Anthu ena anapita kapepesa, and eventually we agreed and she became the president of this nation. Life unfortunately moves on. 30 seconds. Yes, please. Ena aku UTM amaona Ausi ngati traitor. Amati akuti ali close kwa MCP. Kumaganisira kunena kuti uyo amakanga ni watu koma akuzemberera kuti akhale kutiko. Ndifanira kuti mwina akusapezeka kwa Ausi pa malo ena amene a UTM amayembezera akhaleko. Akakumandizana Ausi anene kuti kana pasi limodzi aunikirane zinthu zimene kuti ndimapanga izi chifukwa chani. I hope awamvetsetsa. Chabwino. Ino UTM amveseseni kaye amanena kuti alidere nkulinga utaenda naye. Afusa achunga apa kodi nchani adaona Chilima chimene adasankha Ausi osati inuyo amene mukula mtima pano sanda kusankheni inuyo kuti mukhale alani imetawo adasankha Ausiwa. Bwanji mutachiziwa chimene chocho ndi muza yankhule mwina zimene mufuna kulankhulazo. Pomalizira chipani cha MCP chufuna chipange convention ndiye asegula ma nominations kuti anthu ayambeko ndithu kutenga zikalata nkumalembapo pa udindo wa vice president ndi secretary general pamene pande pavuta kwambiri. Kodi alowa ku convention imene mu August mu akugwirizana ukatuluka sombali yawo akugwirana manja kapena pakhale ndithu zina ndi zina chifukwa tikumva malipoti ena kuti akuti ma regional members achigawo chakumwera amene akhala maudindo mene kosapitira zaka ziwiri akuti awaletsa kuti asamakumane ndi ma aspirants. Chifukwa chokuti sapita, they are not going to be my delegates. So mazija ankana kuti pabwera ti malamulo atake tona kuti amene sadakhale ujeni. Kodi chipani cha MCP chikuonesa bwanji democracy yake ya nchipani pa masiku a democracy mwamsanga achunga takhala ni nthawi sisitibisa. Yes. Ena ku MCP ko anamasuka akuti kumazisankho izochunga azatigawanisa. Alipo ena amene akubandulana zenizedi nelema wa amene kuti kubandulana ndipo akuzitenga serious. Koma ndikuona ngati kuti chofunikira kwambiri ndichoti iwo amene azasankhidwe azaonesese kunena kuti asazatengere kuti uyu anapangira kampeni ndani azachimange chipani. Komanso inu amene mukufuna kuti ndo mukazaluza muzavomereze mawanganda amene abankuko ine nditira nthawe. Yes. Mwina ndisungire malovu atsukulira. Chabwino tinene kuti tene tizikapa. iyi tizibwera nayo our interest MCP chipani chakulamula mmene zimakhalira convention yake zikusiyana ndi zinasi. Kumene kundithu anthu akufuna mphamvu ndekuli azibambu akanga azimaye kufuna maudindo ndetibwera bwino poti nthawi yatiche kauni uni tidanena kuti awa ina ni ma time wasters awa ndi anthu eni awa mwina ti aoneso achunga ananena kuti nzimaye amatha kutenga mimba pamudzi koma anachita kuza kuti wakupasa ndani mimbayi apangu basta taluza ena amene kwaona pa vice president God forbid chile awangala mulira dziko chile chachika kuti inu takaiseni pa regional chair kaye. Chabwino tisiyire pamenepo lero tithokoze kuti tidali limodzi ndithu titadusa munyengo yovuta kuma Malawi taona tukhala amalawi kugwirana manja ndithu kufikira tsiku la lero bata ndi mtendere tidakasunga tipitirire kusunga bata ndi mtendere amene iyi Malawi ni modzi yekha palibe so dziko lathu ndi lomweli chonde tisaliwononge. Pamenepo ndi pa msiriziro pa program yathu ya Hot Current ndithokoze ochunga ndipo achungawa musazikaswe kuti atalikirapo ndithu nthawi achunga apita holiday asunthapo kaye asunthapo kaye apita holiday achungawa ndikuti mpaka na July awa alipo apa mkulu ndetiona kuti kodi tipanga bwanji makhalidwe apano tiziona program ya next week. Koma tithokoze ndipo tufunireni kupuma kwabwino. Kathokoza kwambiri. Tithokoze apa mkulu ukasamalisi mupitaho iziko mwambiri tiye titionere ma program otsatira mwakomanonse and goodbye.
Selly's Enterprise, we offer competitive prices and exclusive deals, making your tech dreams more affordable than ever. Smartphones, Samsung A14 4GB RAM with 128GB storage, going at 363,700 kwacha. Redmi Note 12, 6GB RAM with 128GB storage, going at 385,500 kwacha. Phone accessories, AirPods PRO, going at 38,500 kwacha. 3-pin Samsung charger at 45,000 kwacha. Smartwatch at 64,000 kwacha. Laptops, Lenovo i5, 8GB RAM, 512 SSD, going at 1,800,000 kwacha. And assorted stations.